Tunia hi video khat hin upload ing kating, chuchu hile kapi, kaminlo nu hi birthday kum sotpi kimanpi kha talou ahin, hijongle in langa um, kapi kapu te ho, kanu te hon kapi birthday kum 80 alhinna chu amang uvin, kanu in, akum kuma aum jing theina ding, vet jing theina dingin video kahin lah ding hin, hin upload peh in atin, hijeh a chu kapi birthday kimanna Motbung a aman u ahin, hiche kimanchah ho chu kan upload ding ahin. Na ve tau te o. Ni kina dinga mi kihonna. Hiche hi kameo ahin. Hiche hi malcha me, ngari, ipi ipi ahin. Hiche a chang hi me. Wow, hiche me. Nal dan chu. Hiche malcha me, ngari. Chang hi me mama, wow, min ta tui to dan. An hon ho ahive, amaho hi lhacha nunga pachare ho. Langa nu ho. Jong lha malcha me irun bi. Abol bol. Seigo mam te anu cha jong. Tuni kanu hi apen nikho kum 80 alhinna maicham kasempeh diu ahin. Ama hi kanu ahi e. Hiche hi kanu ajolnu. Chuteng le, chulanga pa jong hi ahile. Ka hero pu. Ama hin malcha me ding ahung sem ahi. Chulai a hi ahile, ipi chim nasei u ham. Kanaote loicha. Malcha me ding asem hon. Abana chu ahile hiche hi. Jonglha jong ahi cha eva ei kina api doh u ta. Hiche numei lah a dinga thumchanna kanaonu ahin, malcha me asem got ahije. Chua hiche hi ahile, kanu dinga atute, Kangpokpi a kona hung kalsong uva ahi. Boboi lang hin ve ta neo. Neo cha khat khat. Amaho, hiche ma, boi lang khat ve hin ve pon ti. Lang hin ve ha ti nana. Hai, tikit hon ta. Kanaote ani gol hon. Tua. Niang. Thip be o, seidoh lou di khat um e. Hiche hi kanu dinga atunu. Keiho dinga kachapa loinu. Hiche hile kei dinga kachanu loipa sen. Khat vin ve tang o, najahcha ham. Najahcha lheh ham. Amaho hi tuni a kina dinga sasem ahiuvin. Hoitai Thangneo chu e Thangneo. Hiche hi kanao pasal lah a dinga ali channa pa ahin, sasem ahi e, sa, ama hin sa asem a. Afel a, fel ama hi. Sepai pang ahi ja. Sa jong asem thei, ima jouse. Table ho jong asem thei. Nite order thei ji hi. Na. Ana la nal ji. Lupna ho jong na. Lupna ho jong asem thei. Ha. Chulanga hi kanao numei lah a ali channa neopen nu ahi. Hiche hi ahile kapi. Inkeng nu amani special jep ma kaga bol hi. Inkeng a kapi ahin, khat hi ahile ka u alen pen, numei lah a alen pen ahi e. Amaho sese hi tuni a kina dinga hung kalsong ho, hung lou kaldon ho ahiuve, amaho hi. Tabang hijongle, tuni a kanu hi kangailu in, kalung ase e tia, gel, ahiloule, thilpeh neokhat hijongle, kape nom e tia, gel um a le, tu phat na hin peu hitin, amaho jouse chu hung kichai teng le, kin thempu pan, kin hun kitoh hitin, aman ahin kitoh chai teng le, la khat kanu chun adei khen tah khat hin kihol intin, hiche la chu sah peu tin teng le, taokhomna inei diu, achaina chu Reverend pun anei ding ahi, ti chu kaga phon tan tin, hung in phat bong ka hong te. Koi tabang, koi hijongle, seinom, apenom, abol nom lou chu kan kilah u ahi. Pathen lungsetna kidang tah ijongin, insung ho jong boina umlouva, henu birthday, kum 80 alhinna, kum mang thei ja Pathen in, ama jong tuni chan geija, mang thei ja in, phat lou pi tah eipeuva Pathen hin tin, amasapen in, Pa Pathen kahin thangvah e. Henu in, aneo a pat, mi tamtah, aneo a anu thi, buldou genthei jou tamtah vang Jehovah, ivangpha uvin, ichan chan a henu toh hinkho iman khom jeh uvin kakipah in. Kipana jal in ken, hiche a birthday, happy birthday, hiche khat, pon ve khat, kave kit nom a, kahin doh kit in, hiche in ve kit nom a ken, keima khat man la, kichan hitan. Nu he nu. Hoi jong le, ahoi kichong peh le, mi api le, kive lou. Nei lou vang a. Hijeh chun, nopbol thinna anei thei khat. Nikho le phat ho dam eipeuva amasapen tah in, sunpi ni lhung keiya eiching uva le eikai uva, amasapen in hatchungnung Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Chuteng le kaga ngaito e ahile, langkhat na kagel le, kalha jong ase deu ding ahi. Ajeh chu, mun ho, thil ho hi, cha kagel ding thil le, kanu jong ahinkho ho hi, kakho het thei a ka ahi. Nachang, hitabang a chu pop le tham ti hen lang. Ipi hijongle ajo kham kham a phatna la dinga, insung chate ngailutna jal a, kachol vale, kanao vale ti umlouva, bol jo hen lang dai kai jong, hitabang a chu. Chate khan khatna ahi, hitabang a chu tuni chan geija hi pan ada ahi. Hijeh hin tunin jong kanu chunga kakipana kaphong in ahi. Chule, kaga gel jing in ahile, hitabang chun leiset hinkho hi ama a dinga jong asao jopi hi ache tan. Hijongle tuni chan geiya achate, pasal nga le numei li kahiuvin ahivangin, akipana le athanopna tah ahi, boldoh le tongdoh jong kaum jou pouvin, hijongle, mihem hina a, nalung katoh louna le kasuhkhel ho jouse, nangma jong tuni ahi, ase, atuja pat na nahin sim uva, nahin ngaito uva, bolkhelna jouse, suhkhelna jouse, nei ngaidam uva. Pathen in damna le phat pha napehna sunga hi, nachate hen, namoute hen, natute ho hijongle, amaho a dinga nangin natoh thei pen tuni chan geiya tanglouva, Pathen koma vang le ham nathumna ho hi, mabana jong tua sanga hoijo le phajo a, pontho tah a nahung pan jing ding ahi ti chu Pakai mina kanu koma kataona le kathumna thupi pen ahije. Pathen le nang jong Pathen in damna napeh jing in. Keiho jouse a dingin jong kagel jeh ahile, tuni a hi akilunghanna, akikinah vang, henu tia ga kou ding aum seh seh jong hi kangaito jin ahile, kakipah mama jin ahi. Jing ni thai ni teng le, itiham khat hihen lang hile, ina kihou jongle, hitabang a chu, chate, naote ho, hitabang a chu, ilunggel ho jong hi, ahina bang tah a chu seikhom thei lou te. Hichu ho jouse hi kagel jing teng, katha jong ase deu jin ahi. Hijongle, maban hinkho a, kanaote hon jong, henu jong asuhkhel, aseikhel thil tampi um jongle, nangaidam uva. Kei chu ahile, he u ahin jong, jinei doh kahi hon tan, hijeh chun nangho aumkhom nahiuvin. Christa jal a ngailutna neitah a nahin hinkhompi jing diu ahi ti jong chu, mo ho hijongle na angsung uva Pakai mina taona kahin nei kit ahi. Hijeh chun keiman jong tampi seidan tin tuni kho hin keija kona kahin jo kachate jong aumpon hijongle kanu nangma kangailut jal a chu kapasal kaji kahin kipui jal a tuni kho a hi nangma kina dinga keini jong kanom tah a ima ti ding nei lou hon hijongle pan kahin lah hon ahi ti chu he nom in jong nei ga het dinga kahin phondoh ahin, ken jong thilpeh ding jong ima jong kahin kibol lou pon hijongle sangkhol kahin ga en hung o, he nu na ga peh in, sangkhol lum chun kisuh e. Kipa umin Pathen in eilungset uvin tuni lha a jong tabang kilhompi tah te ho nei thei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin Pathen kathangvah in. Ahitah chu keini jong hi tuchunga chedoh ding keini hin kodoh lhon hin kati, ani a kon kinei hen lang thil kibol a kati le. Gari ho toh ipi toh potdoh toh kanoh pha lou jong kanoh. Lunggel jong um thei hi. Ahivangin kavangphatna khat chu, nasamel lah uva ankam hung kilha hi. Henu birthday hung hi kit le, hitabang nan dondoh ho jal in, an dondoh ho jouse chunga kipa thu kasei in. Kiumkhom kum thum seh hung kiumkhom ahi. Ken jong kangai lheh jeh uvin, koima chom in kamu pouvin, insung mi mong mong a hin kakingaito lhon tan. Ahivangin mopohna dol a in lang chelou thei hilou jeh a chedoh ding kiti ahi jeh chun, henu hi birthday hile hi hile, pon sil neo khat hi kasilpi nom ahi. Tuni lha hi a birthday ahi toh kilhon a, pon sil chu kan joi in hoi hijongle. Kei hi mi le pon kitoh hi mi banga kisem ve mo, acha ve mo kahi. Chi sese hi tha pen a um in chi a chu. Henu in kihe. Keiho mel a na kichen a, chuteng le. Hegin chungchang a na lhasetna, na muisetna, a um mun a na nei ding. Hegin hin eidalha ta jongle. Chate, moute, chanute tamtah na tu na cha na hin na koma. Ahi na hi na. Ka het ni in. Tua hi sandal ma lhasam na ahi. Sandal man thei. Sandal man bai pen khat chu pi a ahi le. A kivon pen hi ji a chu. Chu la min thang to. I khat na. La min thang chu. Ahin la tha ta. Henu hi. Henu toh ha adam sot ngai, adam sot lou ba le. Chongneo be kei ka gel ji. Ka pholou ji, Chongneo be ei dam. Nikho kipana, nikho tah mang thei a eipui vang masapen pen in, hinkho eijotpi Pathen chu thangvahna ipe uve. Amen. Kaga gel in ahile, tuni punu birthday iman uva hin kei kalungthim a kakisihna vet tah khat aum in. Ipi ham tile kapa hin kum 77 alhin kum a birthday kaman ding ati chu. Ahile eigam bia kium thim, gam bia kium jiji chun. Akium thim le paten khoitah kha, pen nang kei kibol nante tu bol louvin le chun tuni ma bol kikha ta na. Akibol jou ta pon kagel in le kapon le jing le tuni ni nu birthday man na hin chi kapa hin. Anop mo sah ding ho kan kalungthim a hung kina tuna. Teni hijongle hitabang. Pen dola, pen nikho te ho mang thei a enkol in, eihung hi gel a le loupi kasan. Hitabang toh hon in nei a, sopite ho jouse chunga kakipana kahin phong e. Tin masapen a kaga sei nom in tin. Pen nikho kiti hi, mihem a la kipana la kipana lenpen chu ahi. Abana kipana kiti chu jinei nikho ahi. Thi nikho ahile, achaina kipana chu ahi. Pa hi ga sei nom in tin. Kon khat chun thi nikho hi lhasetna ahi tia la. Pathen thu a chu thi nikho kipana achaina ahi kiti. Tuni nu hi kaga gel in le. Tulai hi tehse ho. Kani kum 80 lhinna birthday kum bol doh tia, ka u te ho, kum hin, kum mang hin, kum len hin, chuteng le kum in thang hin. Ding le, ajite ho jouse, na chung cheh uvin kipa thu kaga sei in ahi. Ipi jongle, mihem ihi in nikhat lha chu, henu min eihou uva ahile, tia chu. Insunga chu kani toh hoi na lam nei kakihoi uva, kana sei khom khom u ahi. Hijat chet ni de, hiche det chet ni, ti pa chu. Ahet thei lou chu kani ma hi, August lha le, kakot in. August lha le man diu ta, kati ama hi. August ho chu hin te February jong le, lha lhing lou jong le. Bible a chu lha lhing lou hi in. Chi February jong kadei e. Ti khat chu kani jong hin atam chenga ana sei. Ka chu ama jong hin, kani la khat in, birthday jong hin kamang kha pon. Genthei tah a sei len hin, genthei tah a tia chu. Ti ho hi asei le kei jong chu. Iti ham. Ka u te ho chun na ngailu pouve, na lungset pouve tina thil jong kana sei jong ahipon. Nei hethem din lang. Nothing le, lun hi na um lou, ka u te ho, Pu Lian hi, ka um, ka vang hi. Aman asei man a kimang hilou, tibang kigel hih din lang. Nei hethem din mo a, birthday kamang kha poi tia, kani, tu February hung lhung ding date 20 hi. Nikho pha jong hi in, hiche nikho teng le hin, na birthday na pi nikho chu mang u te, ka u te ho hung tou tou in. Ahivanga na man teng le kei, nin kou ve in kati le tuni chu nin kou, nin kipah in kani nin jong, kipa thu kasei jin, teng le, keini jong, hung gei hon in, keini chun jan a hin cake a phat na Mary Kom toh, Chamkim hung hon in, iti phat ham kati le, phat jong kasei thei hon hen, hiche phat na ko jan hi te kati. Jan a na hung kihu hon kha hi. Jong loupi tah a, na man ho, teng le insung mi, na ga kim ho, ka vet na, kani jong kipah kha in tin, chuteng le, anunggel jong nung chom in te, ti chu kaga sei toh hen, kani jong dam thei in tin, chuteng le, keini jong, Chongmin in deal, thil neo khat present kaga bol ko hin, Chongmin in, kani hin, deal thil khat ga sim peh in tin, keima pha in tante. Eimansah thei uva, Pa Pathen kathangvah e. Amen. Abana, apu Thangsonlal chunga kipana kasei in, ama jong Pathen in phattheiboh hen lang, damsotna, inchen theina, Pathen in aji acha chunga jong phattheiboh hen, ama hin. Nilhah khat chun, Hegin chunga pon asilpeh nilhah khat chun, Heni, na birthday naman kha uvem atin, ken birthday kolo a in bou kagel in, kachate a jong kamang hen, kija jong ipi birthday hoi a kala a kaman ham atin. 1000 eipeh le, nana man te ju he, vang kathum peh na he, tehse hi jong he atin. Tunia hi naote abe khom khom uva, hitobang kit hi iman u. Hijeh in Pathen kathangvah e, amasan. Maicham kasemna chun tute simlai ho jong damsel hen lang, dam hen lang, simlai lou te ho jong, chapate ho ho, damsel uvin lang, Pathen in nama pu, nama puipeh hen lang. Tuni lha a, leiset a hing nalai hi chun, mi nomsa ho, mi len mi lal ho chu i vet le i lungthim seh a, agenthei lang lang hi i vetna ahile i chan chunga hi kipah thei a. Kei chu, apu Lun sei uvin, he o, hung ji tang o, chang jong hung kipoh in lang, hung ji tang, nakhohna jong hung sei ji tang e ti ji. Boi, kakom jong nanai nom hih e, mingol nu e ti ji. Henge, i ati le, kakom a hi na um nom ji le hi lam, nakhohna jong nasei nom hih e ti. Boi, nangho kom a hin ka um nom e kati. Itobang ho koma bana um nom ham eite. Ikibah pipi ho hi tobang ikibah le. Aphat in nangho koma hin ka um nom e kati le. Nahiti lou na le nahiti da eite. Hijongle, athah tah in phat chu kino le jongle, cheng khat cheng ni sei beng kating, nilhah khat na nang nahung a, nani hinkho thusim ken jong khatvei kana khuh in nani hi, kana kihoupi jin, adih dia sei dinga kanu kitou sotpi chan a, alungnatna problem hi, atamsel a, eia dinga, ikini a dinga problem hi, akatoupi ji lou hi, adih dia sei dinga. Lo kasan teng le tam hih jongle, china cha don ni kati a kata tha pai pai jeng hi, ipi jeng ti. Eia dinga, ibol jou lou, tension a pi pi te, icham gam pa ma kikoi kana chu, kiti a kihet mo sa ji hi jongle nani. Kei chun khatvei kana doh a chun, Japan gal jou a chun kanu le kapa kicheng in, iti ati in ahile, kapa nu jong khatvei ka phone he pa, kanu kum hi iti a, pi khat ham kati le. Napa toh kichen in kum 18 hiche kum a hin akichen hon ati a. Ana sut u hin adih chet vang chu kihe tapon hijongle tunia kaga sei nom chu nangin jong nani ngailutna neitah a akum chet hita hijongle nangin move nan bol a tuni lha a birthday nani a dinga iman doh u hin nang hapan jal ahi jeh in nangho insung mi chunga jong avel vel in kakipa nau le kangailut nau salam kahin bol in ahi e. Nang jong Pathen in mabana phattheina boh uvin tin, nani jong hampha tei inte ti jong hi kaga sei hin tin. Kanu pen nani kho ho vang, adih chet vang chu kei jong kahet lou ahitai ti jong chu kaga sei kit hin tin. Ipi le, nang hapan jal a chun keiho jong hin imacha jong ama ama ding cheh a, kanaote jong amaho dinga kiboi ta, kei jong kakiboi, ka u jong ama dinga kiboi ta. Inu a dinga chu phat kipe talou, hitobang chu kiten. Ei birthday jeng jong chu kimang lou ahitan. Hijongle, nangin move nan bol a kum tamtah nunga, nani birthday iman doh ho kaga ngaito a le. Kalung jong ahe ven, kalung jong ana in. Ipi jeh em tile, achate hin, kanu chu kangailut lou u, kakhohsah lou u ahi jeng a kiti hen lang le, sei jou hel a, adih chet chu ahi jeng in, in be hel a, hijongle nangin. Hitia chu nani nana toupi a, apet ho pat ho chet vang chu nang nahet talou ding, ken jong kahet talou a, nana khutpeh a. 1946 February 20 lah ding hinte ni nati a, nana sei a chu tuni lha ahi, nang jal a iman doh u hi, ti pa chu avel a kaga phondoh kit hin tin. Keiman tamtah kahin sei tan, kanaote ho, adang dang ho jong, nabonchau chunga Pathen in damna napeuvin tin, phattheina bohuvin tin, chuteng le heu lum teni nupa jong aumpon gel hon lang le, kei umlou pehna bol dou jong ti mai thei ne mi, mi na, hijongle. Jesu in move an bol a chu hinte tia iman lhapi jeng u hi je ti pa chu kaga sei hin tin, mi, mi na a, Pastor te jong jing le thai le che kit ding ta a, kop le kai a chu. Te jong jing le thai le che kit ding ta a, kop le kai a chu. Ken jong kavailhah nom jeh a chu. Alam samsam a chu kibol a. Tuni lha a hi iman doh u tai. Mihem hina a, ilhinlelna, ilhahsamna ho, aum a jongle, kingaidam. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Henny. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, Henny. Happy long life to you. May the good Lord bless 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 you, Henny. May the good Lord bless you. Happy chu ani sa ta, happy. Ai, kisei ba. Buka, buka. Amaya ayong, amaya ayong. Amaya ayong. Tuni lha hi kanu birthday, chuteng le alunghel apuldouna ho maicham sempehna pastor te jong adam u le vaikon doh diu ahin, hijeh a chu Hemang thusei hile vaikon diu ahin. Tua hi aman bu ani a, athim tave lang hu ga ngat ti mo. Ti chun mo. Aman lim ei la u le ama kimu talou. Tua hi ken ama ka ga kap he, i sel ta a. Henge. Dam seh seh in tin ama jong aji acha ahin jong ijakai jouse a. Tua an neh jong hi damtheina phattheina hi mai hen. Chule langa ho jouse jong hi kanu maicham sempehna a hung kalsong ngen ahiuve. Tuni kho a maicham kasempeh u chu cha a kanu hi ahi e, nungah fel tah khutcham kong khu ilo de ti kit tam. As, cha a nu jong hi ipi duchat kit tam hung eo ja kit nin. Tua hi khut khat in an kaneh chai uva. Tiang le langa hi nungah fel tah tah ho hi kong he dinga langa hi an nehna ho suteng dinga kigong tup vai ta e.